para pamiarsa sané dahat wangiang titiang. Né mangkin mawali raris uningayang mungguing Ida Sang Prabu tumuli ngraris ngandika né mangkin. Nah. Rakrian pati. Antuk dahating sedih taler Ida Sang Prabu, né mangkin mawecana majeng ring dané Rekriana Patih pinaka pangabih puriné. Saking nira mamu watan. Uduh, Paman, Paman Patih I Déwa. Yén diamuné kadi rasa sungsut belah rasa tangkah gelahé, Paman. Nah, né jani ada mula pituah gelah kapining Paman, Paman ajak gelah natakin pakéweh tenenan Paman. Nah. Nusa amara nirahayu. Krana makejang tis panesé jagat dini di Nusa Amara, apang sida masih Paman ngitungang. Nah, kéto masih gelah. Pang sida ané madan rahayu nyen Paman. Nah. Lasya nira ngutang pianak. Yén diamuné kirasayang gelah, wit sangkaning Paman masih para panjak gelahé ané ada dini. Nah, to kikranane gelah. Né mangkin prasida raris ngalain ngutang ya i pianak Paman. Nah. Ané istri ngancak inten umpaminya. Biasanya pasangannya sama Pak Madio di Keburitan Babat Pasek. Mungguing punika raris gelah nguningayang kapining Paman. Wantah pianak titiange sane istri, do pianak gelah bakal selong gelah, bakal lanjut gelah, to keto Paman. Nggih, ne mangkin risasampune puput minakadi wecanan Ida Anake Agung. Ketut lino. Duaning wénten cacihna kerug jagaté duk punika. Wih, tan pepegatan, magénjongan, linuh, angin baret tan kadi-kadi. Iya. Niki beruntutan. Krana sampun cecihna jagaté punika, wih, né mangkin dados ical tanpa gantulan duké punika. Sang Prabu malih Ri sasampuné sapunika, minakadi ceciren sané prasida nebénin jagat. Nggih, né mangkin Ida Anaké Agung, Ida Sang Prabu ngraris, ngraris malih mawecana. Kema paman madabdabang. Né mangkin tela pawecanan Ida Anaké Agung, nah, kéné paman. Riantukan suba ada ceciren, nah, kema, kema pamané jani dabdabang. Kiréan makejang to paman. Kan asalnya kan ini. Ih, Déwa Ratu Agung sangkaning lalis taler matungtung sedih. Ida Sang Prabu duk punika nitahang Gusti Patih, nah paman, kema kiréang, né jani ajak pianak gelah diri cening. Selong, selong né jani ya ka gumi ané lén to paman. Nah. Sampun malayang. Gelisang titiang né mangkin nguningayang. Duk punika sampun raris rauh irika ring segara, tur maning sampun né mangkin malayar. Ayat ngutang Radén Déwi. Kaliput antuk titah Ida Anaké Agung pamekas, sané istri Ngayawati pacang kaselong, tur maning sampun reka kamargiang. Mungguing puspatan Ida Sang sané alit punika pamekas putrin Ida Anaké Agung. Wantah Diah Ambara Sari punika kawastanin. Ih. Tan marén raris lungguh Ida anaké alit. Waluya tosning widyadari ngayuwakti yén teka cingakin kalintang ayu pisan. Wang jero katah ngiringang. Mawiwit sangkaning kapiolasan pisan, taler sang sané ngénter ngiringang taler. Irika wong jeroné dayang-dayang makasami raris matungtung sedih nyingakin anak alité punika. Né mangkin gegésonan, inggihan pamargin punika tur maning sampun rekin apak, irika kabaosang ring Pulo Mas punika.